Yaşantımızın yaklaşık 1/3 kısmı uykuda geçiyor. Uykuyla ilgili birçok bilinmeyen olsa da enerjimizi depoladığımız ve dinlendiğimiz bir zaman dilimi. Uyku sırasında gelişen solunum bozuklukları bu zaman dilimini kaliteli geçirmemize engel oluyor. Basit horlama şikayetinden tıkayıcı uyku apnesine kadar solunum bozuklukları birçok geniş yelpazeyi içermekte. Horlama uyku sırasında yumuşak damak ve çevresindeki yumuşak dokuların, hatta dilin gevşemesi, titreşmesiyle oluşan gürültüye deniyor. Uyku apnesi ise bu yumuşak dokuların tamamen kapanıp nefesin %90 gibi solunumun durmasıyla tarif edilebilir. Basit horlama mı, uyku apnesi mi, biz bunu uyku testiyle ayırt edebiliyoruz. Uyku testi ile uyku apnesinin hafif, şiddetli veya ağır derecesinde olduğunu ayırt edebiliyoruz. Yine bu apnenin beyinle ilişkili mi yoksa üst hava yollarıyla alakalı mı, bunun ayrımını yapabiliyoruz. Uyku apnesi belirtileri nelerdir? Bu hastalığın klasik ana belirtileri sık sık horlama, gece zaman zaman nefes durması ve gündüz uykululuk halidir. Özellikle erkek hastalarda gördüğümüz bu şikayetlere kadın hastalarda anksiyete, depresyon ve unutkanlık ekleyebiliriz. Televizyon başında uyuklama, kitap okurken uyuklama, öğle yemeğinden sonra uykululuk hissi yine gece kaliteli uyku uyunmadığının göstergesidir. Bu şikayetler dışında baş ağrısı, ağız kuruluğu, gece sık idrara çıkma, göğüste yanma veya göğüs ağrısı, cinsel isteksizlik diğer belirtilerdir. Uyku apnesi neden olur? Uyku sırasında hava akımını engelleyecek veya hava akımının daralmasına neden olacak dokular genellikle burun, yumuşak damak ve dil seviyesinde olabilir. Bu bölgedeki darlıklar dokuların birbirine yaklaşmasıyla horlama ve uyku apnesi oluşabilir. Obezite dediğimiz aşırı kilolu hastalarda boyun ve dildeki yağlanma bu bölgelerin daralmasını ve dokuların birbirine yaklaşmasını kolaylaştırır. Yine erkek hastalarda, özellikle boyunu kısa ve kalın olan hastalarda horlama ve uyku apnesi daha sık görülür. Burun tıkanıklığı olan hastalarda, burun eğriliği, burun polibi olan hastalarda horlama şikayetini daha sık görmekteyiz. Bebeklerde veya çocuklarda ise geniz eti ve iri bademcik horlamaya, hatta uyku apnesine neden olur. Hamilelerde ise genellikle burun tıkanıklığı ve aşırı kilo alımı horlamaya sebeptir. Uyku apnesini hangi bölüm ve nasıl tedavi eder? Uyku testi sonrası veya ön tanıyla, basit bir horlamayla uyku apnesi şikayetiyle gelen hastalar kulak burun boğaz polikliniğinde bükülebilir endoskop ile üst hava yolları değerlendirilir. İlk başta burun muayenesi yapılaraktan burun tıkanıklığı var mı yok mu? Burundan sonra yumuşak damak seviyesinde bademcik iriliği, daha sonra da dil kökündeki irilikler, hatta gırtlak içindeki darlıklar tespit edilir. Basit horlaması olan hastalara bazı önerilerde bulunur. Basit horlayan hastalarda kilo vermek, horlama yastığı kullanmak veya protez kullanmak önerilebilir. Bunları kullanıp önerilere uyan hastalarda şikayetler azalmıyorsa cerrahi önerilebilir. Uyku apnesi tespit edilen hastalarda ise ilk tedavi PAP dediğimiz pozitif basınçlı cihazlardır. Bunlar gece yatarken kullanılan cihazlardır. Tedavi etmez. Gece hastanın konforlu bir uyku uyumasını sağlar. Bu cihazları kullanamayan veya hafif orta derecede uyku apnesi olan hastalarda ise cerrahiler alternatiftir. Peki cerrahi olarak ne yapıyoruz? Burun tıkanıklığı olan hastalarda burun tıkanıklığını giderecek cerrahiler yapılıyor. Yine damakta gevşeme varsa, sarkma varsa, küçük dilinde uzama varsa bu bölgelerde küçültme, germe cerrahileri
yapılabiliyor. Yine dilde, dil kökünde irileşme varsa bu bölgelerde yine küçültme, toparlama, öne çekme cerrahileri uyku apnesi olan hastalarda cerrahi tedavilerdir. Özellikle uyku apnesi olan hastalar tedavi edilmezlerse ileri dönemde kalpte yorulmalar, kalp hipertrofileri, tansiyon gibi kronik hastalıklar görülebilir.